Eh? Ninshi ifyo twale ifyo tulanda nga tulelanda ino Northern Province yali fye imo Northern Province. Yeah. Headquarters ni Kansama. Elo mu 1960 elo baishile bamba bafumyako Lwabwa. Okay. Elyo mu 2011 basata baisafumyako uh, Muchinga. Eh, eh? Mm. So nga tulelanda ama statistics babemba tatulebikako abaushi tatulebikako bambi abena kabende abena ng'umbo iyo nomba ici alelandapo ninshi tulelanda ati bemba speaking okay. Bemba speaking nomba yaba about 55 percent. Oh, balya the Bemba Bemba speaking. speaking tribes Eh, abalanda abalanda Icibemba. But eh, mitundu naipusana Naipusana eh, abalala balala. Mm. In fact, among the Bemba speaking, abalala e bakwata highest. Oh, Eh, ma Bemba speaking. okay. Eh. So nga tulelanda ifyo alelanda ninshi alenda pali Bemba speaking. Okay. Nomba nga babemba fyase individually fye, they are 21 percent. Okay. Nomba Bemba speaking isa kuli 55 percent. Ukuba kumbinkanya Ukubika ya balelanda Icibemba nomba. 45 yaishala ku ku nani? Eh, ishala nomba. Efyo tule efyo eh ma statistics efyo ya ukulanda ulelanda fye ushishibe ah we need facts. Nomba bantu aba Pala bantu kulya kwa nkola bayankwililemo. Iyo, ubwafya cikwete, Mm. eh, ine nalelanda, mwamona, Tori alilemba. Ni banga? Bapo nga mwaya mu, mu mochari mulesanga ababembe bafulilemo mu prison, eco bebe ati muli bakabola, kali nabafula, they must be at all places. Nomba nga mwamona ba, ba, ba James, Lukuku. ba James Lukuku, Abaebele ukutila abati ni ba Republican Pro, Pro, Progressive Party Mm. e ba leader. Nomba pantu ine nshilanda fye pa muntu ifi, Mm. kamona akwata ico batila dossier. Okay. Naye baba acenjela ukuti bushe nani? Uyu wine. Uyu wine nani? Dossier ukwishiba pantu ebera aba trend ifyo umuntu nga alelanda mwishibe Nani uyu? nani uyu James Lukuku. James Lukuku nani finshi alelanda ifyo alelanda fifumine kwi mwamona yute dossier elyo waishiba nomba aba balandile ukutila traditional leader being a puppet for the ruling party because is, he was being handsomely abati ine ndi puppet Mm. puppet ebula muntu akonkelela fye. Ukonka fye. Eh, elyo am being paid handsomely nomba nga balelanda ifi bushe bonse 206 tatupoka indalama ku government Bashamfumu. Eh. Balapoka. Tulapoka. Mm. Nomba andisamule ine ine shali ba extra. In fact ba bantwale bachileshe. Mm. Salary yandi iyo tutabatila sale subsidy mm. yaba 15,000. Okay. Nga bafumyapo nshala na 12,000. Oh, mafunya mama tax. Amantu iyo ma fya ma fya ma insurance medical na fimbi. Oh, okay. Eh twashala na 12,000. Iyo mpoka. Mm. Nomba being paid andisamule te ine bonse tupoka. Mm. Nomba ine naba paid shani yandisamwe. Elyo being puppet ici cintu ici eco njebele ati ba Lukuku ndelemba fye ndelemba pakuti bakomfwikishe. Okay. Iyi balendapo puppet for the ruling party. Mm. Ico ayo ama problem yali mu 1950. Okay. Pantu balya ba freedom fighter Mm -hmm. tabaishibe sana bushe icipande ba shamfumu no buteko caba shani. Mm -hmm. Bena balya ba, ba freedom fighter baleba ukuti aba ni ba informer, ma puppet ba basungu, mwamona. Mm -hmm. Efyo baleusa bakapasa makasa na bambiko mu 1950. Mm. Pantu tabaishibe relationship between imfumu na government. Mm -hmm. Imfumu na government fifwile ukumfwana pakutila abantu balye ishamfumu mupepi na bantu. Mm. Elyo ku mulandu wa development. Mm. Ebafwile ukuti baleeba government nama bale nama ama, ama projects ne filecitika fyonse ba DC baisa baisaeba imfumu elyo imfumu nayo yalasalanganya ku bantu. Mm. Bushe ba DC kuti baya ku bantu bakumanisha? Iyo, ifwe nifwe twikala na bantu. Mm. Kanshi every ntwanikane every chiefdom must be respect government of the day. Mm -hmm. Efyo caba, mufwile ukubombela no buteko nayo party ili mu government. Government ifwile ukubombela muli ba shamfumu pa kumona ukuti development yabako. So ba shamfumu balikwata insambu sha kulanda pali development. Kabili nomba bushe kuti wacita develop kwena ukwabula ba shamfumu? Ama projects yonse nga mwasha abo ba shamfumu ninshi yaonaika. In fact World Bank yalilemba bwino sana pali ifi ukutila ama project, okay let us nomba pantu moneni ba Chileshe problem imo twakwata until you begin to kutontonkanya sana pantu nomba ino nshita abantu tabakwata capacity ya kutontonkanya sana pantu isukulu bafundwa talibalanga talibafunda ukutontonkanya elyo kuli na leakage kuti umuntu atontonkanya shani? So talibafunda. Nomba mu 1966 ilyo twapokele independence kwali ifyalo fimo ifishakwetemo tafyatekeleko abena Africa iyo. Tabali ama colonial power. So nomba ya twapoka independence bali ukwishiba pantu ufwile ukwishiba cila mutundu. Amaka yapo yafika na bantu nefyo bacita. Bena abazungu eco babombela. Eco bafwaya. So ine I was part ya Antoine Kane ya iyo team iyalecita research. Pa mitundu. Pa mitundu. Ya mu Africa. Muno Zambia, mu Zambia. Okay. So nomba nga wamona uyu wine alelanda uyu te, cinshi napelele example abatonga. Abatonga they have got very interesting history balya bantu. Ifi fine bebya ati nde ah ah. Moneni nga mwasanga abatonga tabakwete imfumu. So ndiya tabakwete imfumu nomba abasungu baisa. Baleyalanda nani? Elo bapa wa ku community. Elo nomba bapanga bashamfumu kutila iwe chief na shani na shani. Nomba balya bantu balikwata ico batila baliba self motivated. Very highly self motivated abatonga. They don't need a leader. Pantu filya fine bakula mwamona. Elyo kabili aine self motivated bakwata nomba na stamina. Stamina, yeah. Stamina for work. Eba aba highest muno chalo yaba pa 5. So balikwata ama qualities yabo. Ayo eyo naleba ati eci cinshi bavotela abengi ukucila ifwe mwamona. Market statistics ya Elyo baiba ati law of generation. Nomba lukuku teti acishibe iyo. Teti acishibe iyo. Wena ati puppet. Ndi puppet shani? We work for the government of the day. Ulupiya lwalandapo bonse balapoka nangu ama staunch UPND umunandi Mukuni. Alapoka salary ku government. Nomba chaba shani? So ta, pa, pantu bena babeba fye. Elyo kabili baisalemba abati he said I, Chitimu Crazy to publish sectarian regionalism and tribalism. Nalilandepo ifya tribalism. Elyo kabili naleba ati mulembeshe ukuvota. Bushe nalebeba ati muvote ipate? Ah ah. Nalebeba ati imwe mulelembesha mwavota. Nshabebele abengi. Abengi nshalebeba ukutila muvote ipate elo tribalism, regionalism. Regionalism nkani ukweba abantu bandi ukuvota. So ba nomba abana abantu problem ba lukukulu ba James nabakwata. Iyo bakwete ifi nacilalanda bena balelanda ifya puppet. Balelanda filya ba freedom fighter baleeba ku ba colonial. Kanshi bena amano yabo ya mu 1950. So kanshi amano ba lukuku yali bali dated. Yali bali tayenda sana bwangu. Pantu elo bafikile mu 1950. Balwele ubongo bwabo tabwenda sana, bwali bali dated. So mwamona bali na 70 years behind. Pantu ni mu 1950 ino 2020. But so, imyaka yakufyalwa banono. Bafwile ukuba nomba amano kabili yali bali dade. So bena bafikile nomba ukutontonkanya mu 1950. So nabakwata gap ya 70 years. So iyi nomba tweba ati bill 10 bena bakaisa mukulanda mu 2090. Elo bakesa bukati okwaliba bill 10. So aba bantu fye aba kuti tuposeko na mano. Pantu anyway nalicita nimfwaya dosha yabo. Kanshi te bantu aba cine iyo. Okay. Ni aba bantu bakonka fye indalama na umulalilo. Eh? Ukulya umupulo. Eh, kuti bacita fye fyonse. Namwishiba Vorster alilandile sana Prime Minister wa ku South Africa. Eh. Ebele ati the problem with an African, he loves money. Give them money and give them guns, they will fight each other. Here is a creature who lacks foresight. So nga mwamona, elo kwali na bambi ba Jackie Kalala. Ba Jackie Kalala nabo baebele ati ababemba, they are not king makers. Ba Jackie Kalala bali ku State House. Bali Mwanawasa. Nomba pakati apa ba Jackie Kalala umusango balembelamo bacitilamo appear mu muli mast nefi nefya gassing abati ni ba PF. Nomba naleba ati ah, aba bati pantu ukuba to be honest ntwani pama president yonse ayapita Mwanawasa has been the best. Nomba aba bali ba advisor ba kwa Mwanawasa kuti baba shani ifi? Mwamona, mu philosophy ba Chileshe balilemba ukutila nga muli mu meeting iyo mulelanda mulelanda, nomba umuntu umo ekele fye talelanda, imwe mwamba ukutina kwati nomba ifi batulesa baila nga baisalanda aba. Ninshi balelanda? Mwamona ati aseka pa wrong time, mwati akanshita mota inati shalikakuka. Oh. Eh, aseka pa wrong time. Aisa poka mu luseko ko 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 apa shili kuseka. Ati yangu kanshi twachila batina fye. Ebyo abana bajakala bajakala ya ifwe twaliti ba mano sana. Twati baita advice mwana wa. Bafine baambile okulemba. Gassing na shala twachachibati awe. Bajakala tamwa ma. Elo nomba dosha twaisasanga kuti a a. Ni baba letele kula ku State House kuli ba Mwanawasa pantu lupo. Oh. Elyo nomba ba Mwanawasa balishibe teti babatwale ukutali. Kai tabakwatishe mano. Kanshi kamo bali mupepi. Baleshingauka mu State House. Cause nomba ubupoba bwabo nabumoneka. Balemba mu post nga ba, mu mast nga, nga bati bamoneke ifyo balembele tamuli mano. So nomba ukutila ababemba they are not king makers. Nomba pantu ifyo bashaishiba ifi bashakwatisha amano kweba ukutila mu 2006 ilyo ba Mwanawasa baiminine, baiminine aba bantu botatwe babili, ba Mazoka na ba Mwanawasa. Ni bantu batatu abalenje. Mwamona? Emo baba mu Tonga group. E baiminine. Kanshi nomba eyalipo yakweba ati Mwanawasa umwine alesosa ukuti mwamona mwe bantu bandi mwankana abamvotele babemba. Apo balimukeni abantu batatu bamukana bavosa bavota Mazoka. The No. Tonga speaking tribe. Eh, nomba abavotele Mwanawasa ni bani? Te ifwe iyo. Nomba elyo na bantu ani bakwata incito mu State House ba Jackie Kalala. Eh? Pa mulandu wa kwa Mwanawasa. Eh, abale baleba ati, eh, kuti nasumina we are not king, but we contribute a lot to the king. Amavoti yesu they count. Pantu we are 21%. They count so much. So, ba Jackie Kalala umulandu ifwe twalebatina kale twati abalecita advice Mwanawasa sure mwaliba amano nomba nabacita expose time factor yasosa ukutila tabakwete mano. Nomba kana besa ndepushako cimbi, bushe ninshi abantu ababombapo mu buteko pantu umfwa ati balakwatako ifya ma ethics nga afuma tafwile ukulalanda kwati nao ni ordinary politician, ninshi muno mu Zambia cibele umuntu ali mu government yesterday lelo amba kabili kufunya ifintu no kulanda icilandilano. Mano. Bushe na ku basungu efyo caba? Abasungu baseka fye pantu ifwe tufwaya ukonaula ubuteko. Ifwe takwaba na handover ukutila apepo nashila, apepo nashila mukakonkanya awe. Pantu ifwe efyo caba ifi ba aba PF aba mano bonse baba mu PF, ba UPND nabo aba mano bonse baba mu PF, tababa kumbi iyo. So takwaba kumfwako na ku munobe iyo. Ba PF teti bomfwe kuli nangu fye UPND engalanda icamano teti bafya cabe cabe fye. Kanshi e problem twakwata. Kwaliba it must be 30 years. Elyo mwamba ukucita disclose ifya government. Oh. Eh, ni 30 years. Nga wafumamo. Eh, ufwile ukwikala 30 years. Elyo wamba ukucita disclose ifya government. So ba Kalala abo ba Kalala. Ba Jack Kalala eh. Nga ba bafumine mu muntu ane I don't know ni 2011 lilya ba Ba MMD bafumine mu lila. 2011. 2011. Eh? So bali na about 9 years. Eh, nomba bale anyway problem yakwe bati tabaishibe nangu fye kamo ifili important basabaila fye ni gassing baleba ati gassing ni ba PF balecita na fimbi ifyabula amano balalamba nomba teti tuba tubacite kwena ni 30 years mu ma 60 act yaba 30 years eco twakwatile ubwafya bakapwepwe bafume mu government pantu balekonka ama ama ethics so tabalecita disclose ifingi balelanda fye utwa pa mulu na shani na shani te shani nomba ukwisalusa ama ethics mwaisamona bachiluba baisacita disclose ama tunnel Oh, yes. mwamona filya ni nkama sha government ama tunnel ukweba ati in case kwaba danger president afwile aya shani efyo bapangile ba Kaunda ifwe mu UPP tetulande filya nomba baisa ababula ama ethics baisa chita disclose nomba lya balefwaya ukubafumyapo kuli ndwanikane kuli captain so tapapita beshino balefwaya ukubafumyapo eh mwamona no nga baile mulya mwine mwisamba eh So nomba ta kanshi amano ta ta tayali fye bwino ifwe fwe bantu tatwishibe pantu amano nga tayali stable iwe osose kwati ulewamya kanshi uleonaula ubuteko ekonaula icalo elyo batila bafuma kuno baya ku fyalo fimbi baamba ukutuka ubuteko kuno bushe kwatala kuba umuntu umbi uwafuma kumbi aisa kuno alatuko aisa mukutususha Eh? Kwaliba uwa ingesa muno aisa mukususha Trump. Nangu ama ambassadors aba. Nangu ambassador. Aba baisa. Eh. Ifwe iyo nga ba. Abalanda pa abasusha pa mabuteko ya. Takwaba ifwe nga baya baleita na fimbi ifipuba ati fise mukulanda against ubuteko bwesu. Tababa kenye fye bantu anikani aba ba ku South Africa. Eh? Na umbi katwishi professor ichipuba balefwa bafumye ku Kenya. Bakukanya fye. Aba expert, expert afwile ukuba expert wa calo cakwe. Nomba you find ukutila because ubwafya twakwata ni type of education. Okay. Pantu umuzungu untu acenjela sana. Type of education, mwamona kwali ilya batila imperial system. Ilya ya basungu ilya. Ilya ya basungu ilya yalepeela abantu amano. Bonse balya ba Kaunda ni ba Form 2 na shani. Ilyo twapoka independence ba graduate bali 100. Doctor umo, engineer umo, ba kashita, ba lawyer 5 abashala ni shani. Nomba e bapokele independence. Pantu balebafunda amano. Independence twalilufya nomba. We are not independent. Tatuli independent. Balisa ba colonialist twabeta ne shina ati invest. Tapali ico tukwete muno Aba calo. bashita amakonkola, Eh. mamupani na bambi. Fyonse fi twali ba, ba, bantu ali balipokeleze eti ejali ze CCM. Twalyamo 51%. Eh. Bena baisa bapeela. Pa mulandu we sukulu babapeela pantu isukulu ili lilatinya. Pantu bena lya babengi setting sana ba ba colon ba ba ba, ba, ba capitalist 7 years pakuti balya bachiwa babafundi amano yabo babafunda pantu first thing balebeba ukutila bushe imwe umusungu akana kwisa nga mwalikwata ishati nga mwenda obwamba mwamona so nomba alya amano yaba conviction walamona nomba umusungu kwati elesa kwati ewakwata amano mwamona emano eni aye yabako kamo fye umuntu uwasoma sana in fact you have got to run out nokuya ku bantu abali ine advantage nakwete nshaishibe balimfumishe muli system iya education balimfumishe where at three parts of an insect bushe kwena how useful is that so bayangala ku bongo so mule mulabonsha aba amaongo yabo tayaba they cannot challenge yo uyo wine muleti finshi acita civil engineer afile ukupanga pothole palya pa, pa marobot civil engineer. So nomba mwamona pali abantu ine they wind me because of type of brain na journalism. Ukweba abantu bandi ati muvote kwali na ili ati anti voting apathy. Apathy. Eko yaba NGO. So ine njafwilisheko NGO na ba tribal na ba regional na ba puppet puppet wa musango sha. So mulemona capacity ya kutontonkanya ba James Lukuku. Ifi fine so bani ba graduate. Kana besa nga mulandu umbi unachafa twalandepo kwaliba umulandu waimine ukuti Zambia ibwelele pamo nge mfumu elo kabili imfumu iibelenga iyaishiba ifintu fyacitike mwalipitamo mufingi. Kuli ibumba lya bantu bamo abaletila ati Zambia Nkongole kabili kuli ba International Monetary Fund elo ba Dr. Mbita Chitala baliisakana ati awe ninshi twaitwala mu bwafya ubukalamba ubo tushakafumemo nge calo ca Zambia. Kuti mwalandapo shani? Ba bantu Mwe babombele na ba bwana na ba internet nabo bene ba Anglo American baliko. Ba bantu ba Chileshe efine ndebela efine ndebela. Mpela tacitala ulya muntu uwaenda sana uwaishiba impe pantu problem mwamona mpaka fe wafundwa wa Marxism, wachita study logic, wachita study philosophy, elyo ine in addition nalechita because I'm a student of curiosity. So abo bantu tabeshi kwaliba ati Brentwood. Alright, pakuti nchipikinge ndemona chikwateko panono chise. America yali monarchy mpaka 1776 bapoka baba republic. Kuma Brits. Baba republic until 1940, 1939. In fact, mu 1942, mu 1942, 1939 war ili 1914 to 18 tabalimo ama Americans. Mu nkondo. Aa, kutali kulya. Elyo nomba lilya Second World War, pantu ama Germans bantu abacenjelesha sana pano isonde. German. Ama Germans, elyo kabili nangu ifima space fima ship filya ku mweshi na shani. Satellite. Ma Germans. Aba rockets. Germans ebo basampile after second ba Russian basenda na amantwani basenda. Ama American. Pantu fyaba genetic, filya yamano yaba genetic. Nga mwaya nalikwatako abanandi, you can never talk to bali bachita ntwani ati chibalechita ati quarantine. Quarantine. Quarantine, bali bacha quarantine. Tabafuntuka. Tabali, bali bacha quarantine, amano bakwata bali bacha quarantine. Bonse abomba kuma space and those bali ba quarantine. So pana alishibako bamo. So nomba what happens, what abene ntwani Churchill baishiba Prime Minister. Wali prime minister during ilya nkondo. Baishiba nomba ukutila iyi nkondo teti tuwine. In fact, what happened, ba Germany batuma bomb yayacita na kuntwani ku palace kulya ku Buckingham Palace. Kuli ba Queen. Kuli ba elyo baleta ba Queen kuno, bali kushiwa ng'andu ba Queen. Ah, Kushiwa kuno ng'andu. Kuno bemba kuno kwetu. Kuno kwene kushiwa ng'andu eko bali ba King George nolupwa, ba Queen Elizabeth abene balipo, bashi kushiwa ng'andu kuli yape kuli. Tabaishiba abantu ifi. Titi kuti bapishiwa eko babaletele on safe place. Ba Queen bali kushiwa ng'andu pantu Germany yachilamo. Nomba bali abene Churchill kweba tulecita shani kupenta nomba ship submarine. Submarine. Baipenta Germany, elo yachita yayatula ship ya ma Americans umwali ama passengers banwena, elo America nomba yafulwa, elo yangila mu nkondo. Bushe chishipi cha Titanic? Iyo Titanic chani chimbi fye. Ni chimbi fye Titanic. Elo baingila mu nkondo, ama documents na commission yonsepo yaba uwalecita. In fact, uo baebele ukuti alebepa bepa alikene no kupoka indalama. Uo ba Churchill baebele ati akulemba ukutila ni shani mashani, alikene ukupoka indalama, ebe yawe. Nipo bene. Ni tetine mpoka indalama muli ifi na nayamba ukubepa ubufiyo. Elyo nomba after Second World War nomba, pantu nomba from monarchy yaba empire, yaba republic. USA. Nomba lilya after Second World War yaba nomba ni empire. Elyo nomba bebele bushe empire nomba ni empire nomba how shall we conquer the world? Ama Americans. Ama Americans. How shall we conquer the Nomba mwaliba ama documents. Pakubala balekana ukuti ta te ya government ya bantu fye bufi. So Brentwood Kulya kwaba IMF na World Bank. Naisa Brentwood. Kwali abantu abaimine ba millionaire baya pa Jekyll Island ukupanga kuti twakula nkole ileba shani. Elyo bapanga Brentwood. Brentwood nomba yaba nomba emwaisa World Bank na IMF. Emo fyaba apantu fyaba kumo kwine. Ma Americans nomba how shall we control the world? Elyo bapanga World Bank na IMF. Nga mwasoma ba Kaunda, ifwe batucitile, we became very powerful pantu ne calo calikwata indalama. Sana. Nga mwamona ba Chileshe mulaya ku Lusaka pa ma shopping mall, ba motoka babapo. Ama shopping mall yengi sana ka. Nomba imyotoka shibapo. Balya bantu balikwata indalama. So balya nomba baye bati ilya nomba IMF na World Bank efyaikala nomba nabateyamina. Akacalo fye akati kacita ifyo bebele awe sopoka inkongole. Pantu nga wapoka inkongole waba umusha. So elyo kabili inkongole shaliba very tricky eshitupoka. Shaliba tricky pa mulandu wa kweba ati ilya capital taulecita ulecita service inkongole. Kaloba. Kanshi tawakatale aufumamo iwe iyo tawakatale. E Kaunda alesosa ukutila baletusembeleka. Baletusembeleka ukutila in fact kuno efyo batucitile pantu ba UNIP bali very strong. Bali very very strong. Nomba tatukwete abantu abasambilila. So mu Ministry of Finance mwali abasungu beka beka. Elyo nomba Nga mwapokele ubuntungwa. Basungu bapitilishe. E balimo mu Ministry of Finance. Baiti ku National Planning basungu baliko. So kula ku National Planning nomba baishiba ukutila pantu ba UNIP bali very arrogant. Pantu bapoka ama mine. Bapoka nomba bele. Bali pa nationalize. Ba nationalize. Nomba bali abasungu bele tulecita shani? Elyo bamba ukonaula economy. Kaifwe tatwishibe. E balekontrola. E balekontrola, e balekontrola. Bamba ukonaula economy. Lilya yamba ukonaula mu 19, in fact 1969 twamba ukwipusha ati tube to be considered among the poorest country in the world. Efyo basosa. Batukanya bebele yawe icalo emo caba. Nomba elyo twaya nomba kwa twaya kwa IMF. Ilembo ukutila baletwa yapita imyaka bebele eh bamba ukucinja mano ekaunda elyo mu 1970 baeba ati kuli oil okukyama bati kuli oil Kaunda ayako nokuya site engineer mweba ati oil indi kuno is it will last about 50 years. Kaunda alebwela aisa no ba IMF get out. Kubatambi. Nawebele awe twalaikala mpaka ndalama elo tukaye. Inkongole. Bapitile 2 weeks ati takwaba oil kuchama. Nomba walete bufi. Mwe bazungu aba. Twayamba okupapata yo mkwai weleni ba MF weleni. Oh, bamitirika. Kaba tutirika. Ati oyo. Takwaba. 50 years. Abaya site nje at 50 years. Byabile kaba. Ni musungu mu black. Musungu. Basungu baishile. Oh, baitile ba munyinabo. Ba moneni fyo chali baye bati company ya oil drilling company ya isa kuchama. Na abantu balaya kulya kwine ukuti bayengila amacito. Bamba no kwimba. Elyo lya baleimba balefumyapo fimo. Ifishaishibikwa. Abati tafya nomba pantu ifwe tatwacenjela. Ba custom teti bafuna their samples. They can't be examined by any official you. Kanshi ma emeralds limbi balesenda. Elyo nomba Kaunda aya kulya kwine. Elyo bayamweba ukutila ni 50 years oil ili pano. 50. Elyo ayamba no kusa pantu aishiba sana ku Chinsali. Ayamba no kusa nomba oil pipeline ifyo ikenda ikese kumana na ya Tazara. Tazama. E, tazama kanshi aisa alesusa imishi kula kwine kanshi kuno yali no kwisa kumanina lwa pa matumbo lilya lilefuma kulya. Aisa afika ku Lusaka ati no kuti ba IMF kabiyeni pantu we shall pay you back. Nabo ba IMF pantu bali ku Ministry of Finance bekala. Abasungu. Emo bekala mu Ministry of Finance emo bakwata ama office. Abo batile kuti mufumemo nabo bati all right twakulabombela mu mayanda but nga mwatupeela indalama elyo tukafuma muno calo. Baikala na mu mayanda 2 weeks. Abati takwaba fye nangu oil nangu umo kulya. Twabwela twalapapata. Eh? Iyo baye mwefuweleni baye Mwiya. mweya mwiya. Okay. Abo ni ba former ministers. Mkwe. Mwamona e bwafya. Ubwafya chilipo mwenso. Mwenso wazani. Abasungu nga baya tulecita shi. Tulecita shani? We must deal na ba IMF. Eco citalakanine. Abakwete umwenso ni bani? Nifwe. Tuletina abasungu kabili. Ukweba ati nga umusungu aya tukacita shani? E mentality twakwata ifwe. Efyo So, babika. iyo mentality taaba bwino. Kabili konaika. Alekonaika. Kamo fye umuntu ukwete wacita Marxism na shani. Pantu there is this thing we learn. Abali nga ba Antoine kane. Pantu ni study ya kufumya imperialism mukati ka mutwe. Pakuti wilatina musungu. So kwaliba aba Antoine ba Karl Marx, Engels, Plato, Aristotle, Kant and other abo tweba ati immortals. Ama immortals. Abo ebo tweba ba Kant na shani abo. Ebo nga wabasoma balya elyo nomba wingeshiba imperialism ifyo yaba. So abo baike IMF ili no kubwela. That's a fact. Pa mulandu wakwe bati elyo bakese na ma condition ayashupisha. Pantu bena they have got to make ilya country ungovernable. Baeba ati mufumye ba civil servant, mucite ifi, mucite so that ilya government yala yaba weak. IMF ku making sure government yaba weak, yamba ukubomfwa. So mwamona balibika ama condition. For instance, iyi Ntwani kane specialized hospital. Specialized hospital aba ku Sweden baba no balitupele indalama. Nomba they are waiting approval ifwe nga twaba bwino in good books na ele bakate release indalama. So we are what they call we are on the hook. So under what circumstances ba IMF bali no kuisa. Nomba the conditions will be worse. Economy kuti yacha improve nangu teti. It's temporary. Bamupele indalama it's temporary. Tamuona kalobe ifyo ichita. It's just temporary. Tuli ati chili permanent. Permanent kamo nga mwakwata ama industry. Kana besa ba IMF kwali bakwe chalo mpeso ndecho balubula bwino bwino ati chaba bwino. Umo baingila tachyatala chilubuka. Most probably Singapore. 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 Nomba nga mwamona ichalo pa ifo teti chilubuke iyo mu Zambia. Pantu tatukwaba kucha sacrifice. Tatufwa kuchula. Teti chilubuke. All right, moneni fye if you look ine ndamona nga wamona one that in 76 years imyaka yakufwa ili Nomba ubulangulushi ifye calo cileya kwi? Pantu nga mwamona tatukwete ifintu ifingapakamisha abantu ifyesu, tatukwete iyo. Iyi tulecita lead ni artificial life, pantu all the money indalama shileya every day. Pantu kuti batila kuti balete chopisi ku kulya ku buseko. Balete chopisi. Kuchinishi baletontonkanya ba elyo mona nomba ni elyo mona kutila kanshi capacity ya kutontonkanya ili very low. Nga mwaleta chopisi ku location, nga balya aba ku tulo tuma tumantemba tukabomba. Balya aba ku location balya bakabomba. Tabakabombe te. Nomba indalama okay shilya tutwala mu Shoprite shiyako. Pantu mu Shoprite icibamo fye limo bunga na shuga. Ifya muno. Ifya muno. Umusango onse ni shani fyafuma ku South Africa. Elyo Shoprite tabakwata account, bakwata ico batila collection account. Nga batwala bacita convert mu ma mu ma dollars. Elyo ababombamo bashita ifintu pa staff price. So teti aishita kumbi. So intemba balya aba collocation balya. Tulya tuntemba. Tulya twine tulya tulya collocation. Collocation. Eh, collocation kulya nga ashita umuntu sopo. Ashita muli kalakena. Ulya kuti aya baumbi ati nyimbilako icimbusu. Yeah. Amulipila. Elyo ulucelo ayashitamo sopo mwamona. But the problem wa the money must circulate within. Yes. Yes. Nomba indalama shaisa shaya. Indalama there is no way shikabwelela kuno. So nga baleta ba Fubest besa ba ba katwishita chimbi balekuula abati ba chopis ba, kuti baita kuti mukwai tulefwaya ama shopping mall ukwabula ukwishiba implication ya shopping mall. So afwile ukukana abafwile ama shopping malls. Ma Zambians. Ma, filya bacite ZCBC. Okay. Mwamona? E ba UNIP balya baletontonkanya. Bacita privatize fyo fyacita nationalize fyonse. Indalama shili fye muno. Elyo nga mwamona, nga mwamona muntu, naleti umuntu wa ku South Africa. Pantu ine naliba very inquisitive ilyo nja ku South Africa. Nga mwaya kulya ku Shoprite, ku head office ya Shoprite. South Africa. Ba Shoprite balikwata amashilo na ku Nigeria na kwi konse. Na ku Malawi na ku. Bushe umu mwalimonamo umusungu mu Shoprite? Yeah, Apa apele pakasa. Emwaba umusungu manager aleendauka. Ah, utaona. Tamwaba. Ninshi? Ninshi tamwabe? Nga kulacita munshi. Elyo balemulipila indalama ishingi. Eh? Baleonaula indalama balemulipila ishingi. Nomba. Oh, ngaisa mulya kuti alafula ichi. Tabalefwaya. Pantu nomba nga mwaya ku headquarters ya Shoprite ku South Africa. Elyo mwamona nomba. E muli abasungu. Mu shop nga ila ine pake. Bali nomba mu ma computer. Ukwikata fye item kuno waikata kulya nacilenga ukuti item yasela. E balemona nomba abasungu. E balekontolola nomba. Ukwikata fye wasecha ulemona bamona ati item number yasela yabwekelapo ati yabwekelapo. So everything is controlled ku South Africa. So why leta leka bale abene bale baleendauka bulya bwine. Everything, every item is on computer baleishiba abaliko basungu. That's how the merchandise is controlled. So kuloba ati kwena ba Shoprite baita Zambianize. Ah, yes, baita Zambianize. But they are working on cheap labor. Okay. They are working on cheap labor. Efyo bacita. So tatukwete ifwe tatwa nga mwamona ifyalo nga Ethiopia. Yes. Ethiopia tatayatekwapo. Tababala bateka pa basungu. So nomba everything indalama everything is controlled. Elyo bena muntu banki umwana wandi ekwaba. Aba ku embassy. Mu banki takwaba ati ifi fima computer. Batamfya abantu incito. Ni mechanical system. Balikana. Balikana. Batamfya abantu incito. Bena kubula fye fya fine ya kale manyu. Alependa. Alependa fya fine na shani. Na kula kumona kuleja aya mona noti achite ifi aisa pali. Ah. Kona ule ncito sha bantu. Nashona. Nashona. Icha kulekelesha kukana bese po inshita tayina ifi. Bushe privatization iyacitike muno mu Zambia ulo bashishe amakampani yalya mwakwete twalipangamo profit nangu twalicita benefit? In fact, that's when we lost ama jobs na shani. Ilyo natwele bango kulya kwali ku industrial area ku Ndola kulya. Ukwali amacito, ukwali shani, bango balila ukumona ifyo kwaba. So what they did, efyo bacitile, because lilya bamu bacita filya, balefwaya ukonaula icalo. Efyo bacitile na mu Germany. Ku Germany babuula na menshi baitilamo amaini, nga filya fine natucitile ku Muvulila. Fyonse baonaula. Nomba Ben Carson alisosa ukutila abantu kuti bakupoka fyonse fye na ba motoka nga naukwata amano kuti wafikwata. So ama Germans, that's why they recovered. Bacitile kwati ifine batucitile. Basenda fyonse basenda. Nomba ama Germans baba, they have recovered. Nomba ifwe tatukwete. We have lost, we are even losing now. Pantu beshile mukupanga amalata te fya ama Chinese. Eh? Abafwile ukupanga amalata ni bani? Te ifwe. Eh? Nomba shilya indalama sha malata ama Chinese yakulaikala nasho kuno. So nga ilelusa nomba ilelusa pantu anyway ba IMF balita control te Nga balefwaya bamonaule bayamba nomba ukutina dola na kwacha. Mwamona? Yakula pakuti nomba indalama yenu is value. Ici cele baisa mwe bati lekeni fye kwacha bikeni twakulabomfya dola. E mano yabo. Nomba recovery is very difficult. Especially muno mu Zambia pantu ubu uku twaliba tatufwa kucula. Tatufwa kucula elyo tatukwete abantu aba aba mano iyo ni ba James Lukuku aba kuti bena bakanya fye fyonse. Anyway, incidentally futi tulepanga NGO pa Monday iya ma Advocacy for Free Elections Movement pa kuti tufunde abantu besu ukuvota. Tulepanga pa Monday nomba. Tulepanga NGO iya kula Iya kuno ku kuno kwine tulepanga. Kaye bali ati ukutamfya lunshi kunya pabili. So tulepanga pa Monday tulepanga NGO iya kuta encourage abantu. Nga cinshi baletinina ukuti ababemba bevota? Pantu ifi mwenso. Cinshi? Bali no mwenso. Eh, kuti balefwaila ababemba baivota. Ati bakavota fye abanono. Eh, filya fine bavota pe. Filya fine bavota pe. In fact, balendi bati kulya kwena MP ula afwile ukuleta number of registered voters. Uleimina pa. Eh, pakutila bamucita adopt. Aleta. Nomba kuno tabapitamo no kupita. Ukwishiba bushe ba registered voter ni banga bakwete. Takwaba iyo. Besa be bacita cita campaign babwelelamo ku Lusaka. Tabeshiba kuti bushe number of voters ni banga. Tabeshiba. They don't even encourage. So ifwe tulepanga ba Chileshe, tulepanga NGO pa Monday. Iya kucita encourage ababemba ukuvota. Pantu icaita motivate ni ici cine bafulwa. E calenga nomba. E calenga nomba e. Pantu nshaishibe trick. Ico bashifwaila ukuti ifwe tulevota cinshi? Bafulwa abati ni tribalism. Ukweba abantu ati voteni cibe tribalism. Tubaleke fye belavota filya fine bacita. Na kabili bakati namba no. So na ifwe pa Monday tukapanga NGO yakweba ati bantu balevota, tulebeba ati mulevota. Kanabesa kuti mwaperekesha mwalayako amashiwi ya kulekesha mwaebako. Iyo mwe bena calo abekala calo mwe babemba mwilasakamana. Mwilasakamana ama amalaya amwaume yashala ku cishiki. Cibe cibi umwenso ni mfwa. Mwebelepo fye ati pa mpumi ya muntu tapafume inkalamo aikulya. E bubemba. Tufwile ukucita maintain ububemba. Tuli babemba. So tufwile ukuisunga nga ababemba. Twilakwata pa cintu icesu. Tufwile ukuvota. Tanshilemweba ati mukavote iyi party iyo. Mulifwile ukulembesha mwavota mwacita exercise. Ni nsambu shenu. Nomba beba ati umushi ubushiku ishilu lipele lelo mwingafunda umutaba wali Umutaba wali. Eh, lilya lyapena. Kanshi ifyo fine efyo muleishiba. Tuleyamba NGO, tuleyamba mube fye encouraged bonse ukutila tukese vota, nga ukulembesha kwaisa tukese lembesha. Tukavote ntungulushi iyo ine tukavota eyo ine. Tatusakamene umutundu, nomba tusakamene fye kuti bushe muntu uwingatubombela. Chapo. Kanshi kwisa vota uwingabombela. Uwingabombela, ico tuvota lyonse, tuvotele uo twaiba ati kuti atubombela. Tatuvota ati mubemba nangu sha aa. Tuvota. Mwalikana pala ati no mubemba tatekapo. Eh, eh, eh. Northern Province takwaba uwatekapo. Takwaba. But we are ready ukuvota umuntu onse. Nga filya fine tucita. Nangu lukuku wini oyu. James Lukuku. Nga kuti aisabomba. Nga chakuti kuti asa uno mbaya mano akwata aya aya mante fita akwata mano kuti wamuvota. Nomukwaita tunakana besa mulandu wa kutila inshita yakwakana kanshi mukwai ndemona mwayumfwila bakomfwa pantu palya kapaletele amashiwi kwena ilyashi lyalyumfwika ukwingi sana pa ma social media pa ma newspaper kuti fye imfumu ya lubemba yalanda ati awa babemba fye bena te bakuvotela bakantona ndemona kwena tabalumbwilepo no muntu eh, mukwai E social media iyo. e social media Efyo yaba. E kaita ba bantu bashakwata mano tabafwaya ichishinka. Okay. Nomba nga basefyelo bona ulya ubemba. Mhm. Awe. Ninshi elo balekoshapo. Bena tabeshibe filya filya nalipo kamafoni ayengi sana na ku bantu abaonaika fye. Eh. Uko bati natwikatane lelo nachipoka. Natwikatane. Mwatwisula. Eh. No mukwai kale balikana Sancho mukwai. Twatotela mukwai.